He pirihimana o mua, ā, ko ia hoki te tāhuhu rangapū o mua o te hapū o Ngāti Te Whiti i Taranaki. Me te aha, katahi anō ia ka whiua e te kōti mō te tāhae i te haurua miriona tāra i taua hapū. Nō te haora nei i whiua ai a Sean Keenan i roto i te kōti o Ngāmotu. E mōhio pū ai tātou ki ngā āhuatanga o te whiunga i tau ki a Keenan me tahuri ake tātou ki a Whatitiri Te Wake, ko ia i te kōti i te wā o te whiutanga nei. Whati. Āe, tēnā, tēnā koe Scotty, otirā tēnā tātou. E tika ana te kōrero kua kōpā katoa te whare kōti nei o Ngāmotu i ngā uri o Te Whiti o Rongomai. Mō tēnei o ngā kaupapa tino nui whakaharahara kua pāngia ki tēnei o ngā hapū o Ngāti Te Whiti. Ka mutu he 5 tau te roa o ngā mahi tāhae whānako moni e tēnei tāngata, ka mutu i te rangi nei ka kitea i te tino pōuri o ōna whanaunga, ōna karanga maha, ngā kaumātua kuia hoki, kua tae mai ki tēnei whare kōti. Engari kāre anō kia whakatauhia te kōti he aha te hāmene, he aha te whiunga ki a ia, kei te noho tonu te kōti i te wā nei, ā, ākene pea ka mōhio he aha te whiunga. Whati, kōrero mai koe mō te pōuritanga o ētahi o te iwi, o ētahi o te whānau, engari āe rānei i riri ētahi ki a ia mō tēnei mahi āna? Ka tika, Scotty, tokorima pea o ngā, ngā uri o, o tēnei hapū o Ngāti Te Whiti i te tuku atu i ō rātou kōrero pārurenga me kī ki mua i te aroaro o te kaiwhakawā, otirā o te kōti. Ko ngā, ko ngā kaupapa ka tino kitea, ka tino rangona, ko tā rātou pāpouri, ko te mea mātāmua, kāre anō rātou kia whakatū i tō rātou whare tūpuna, tō rātou marae ki konei ki Ngāmotu. Ka mutu kua, kua 100 tau, 130 tau rātou e noho marae kore ana ki Ngāmotu, nō reira ka rongo i taua mamae e, e ngau kino ana ki ēnei uri o Te Whiti o Rongomai. Mm. Pēhea te taha ōhanga o te hapū o Ngāti Te Whiti e hoa, ka raru ō rātou wawata ōhanga, ā, mō te iwi i tēnei mahi a, a Keenan? Āe, tika ana, ka mutu, ā, ko tētahi o ngā pārurenga i tuku atu i ngā, ngā karere, ngā kōrero i roto i te whare kōti, ā, ko tērā te, te, te kaiwhakahaere o, ā, Te Ati Awa, ā, o te kāhui hapū o Te Ati Awa, ka mutu, ka whakaputa ia i ngā kōrero maha e pā ana ki ngā, ā, ngā hua kino ka taka mai mai i ēnei mahi nanakia me kī, ā, kāore anō, ā, te hapū o Ngāti. Te Whiti, ā, e taea ana ki te mahi tahi me ngā, ngā, ngā pēke, ngā, ngā kaipupuri moni kia tino whanake ai te iwi, o, te hapū o Ngāti Te Whiti. Nō reira, he hua tino nui ka puta mai i tēnei. Whatitiri Te Wake i te Kōti o Ngāmotu e mihi ana ki a koe ēnā whakamārama, tēnā koe, e te tuakana e te rangatira, ngā mihi.